Berikut ini cara untuk menghapus yang namanya akun Google di HP Vivo. Jadi untuk kalian pengguna Vivo langsung saja berikut ini. Buka yang namanya pengaturan. Nah, setelah di bagian pengaturan itu, cari menu yang namanya akun. Yang ini pilih akun. Nah, di sini bisa kalian lihat ada akun Google yang lagi login. Kalau lebih dari satu, biasanya akan banyak daftarnya di sini. Pilih salah satu yang ingin dihapus. Dihapus ini bukan berarti menghapus permanen, kita cuma logout saja. Nanti kita bisa login ulang dengan email dan kata sandi yang sama. Jadi pilih hapus akun di sini. Nah, di situ ada notif, menghapus akun ini akan menghapus semua pesan, kontak, dan data lainnya akun tersebut dari ponsel. Jadi kalau kita nyimpan kontak di akun Google ini, dia akan ikut hilang juga atau tersimpan di akun Google tersebut. Berupa backup pesan dan data lainnya. Itu bukan berarti terhapus permanen, cuma dia tersimpan di sini. Nanti kalau kita login ulang lagi, dia akan muncul di HP kita. Ini lanjutkan saja, pilih hapus akun untuk logout. Nanti kalau ingin menambahkan itu, pilih tambahkan akun, pilih yang namanya Google. Untuk menambah ulang atau menambah akun Google yang baru. Itu saja, semoga bermanfaat.